أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Буруж суратан тафсир деш дӀадохуш дара вай. Вай ма-аллара, Буруж боху седарчийн гулам бу элира вай. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «هل أتاك حديث الجنود». Мухьаммад, хӀай Делан элча, хьоьга кхаьччий хабар, къамел кхаьччий, хабар кхаьччий хьоьга эскаршех лаьцна. ХӀун эскарш ду те уьш? «فرعون وثمود», аса ФирӀавн эскарий, самудхой. Самуд, аса къоман эскарий. Цара АллахӀа хӀун дира, Ӏазза ва Джалла? Цара хӀун лелийнера латта тӀехь? Къамел хӀунда деш ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дин дуьйцучу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръан дуьйцучу хенахь, Дала боху де, цо боху ца дахь, Ӏазап хир ду шуна. Вай дала дезаш ду, деллачул тӀаьхьа хьесап хир ду шуна, деллачул тӀаьхьа вай гӀовттар долуш ду шуна. Бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эхартахь долу хӀуманаш дуьйцучу хенахь, оцу Къурайшо къобалдеш ца хилла иза. БаӀс, аль-хьисаб. А хӀун дуьйцу? Ӏарбу мотт кхечу бу уьш. БаӀс, баӀса боху, цхьа стаг дӀавахийтар, дӀахьажор боху ду. Алхьамдулиллах. БаӀс боху, цхьамма ябӀасу, хьалаайвал, хьалагӀаттор боху маьӀна долу цигахь. ЯбӀасу тураб аьлла, чан айина олий. Амма къематде беллачул тӀаьхьа нах денбийр бу бохуш долу хӀума, иза маьӀна кхечу ца хилла. Вай ма-аллара, Къуръан Ӏарбу маттахь доьссина ду. Делахь а вай шарӀо, Къуръано Ӏарбу маттан керла маьӀнаш делла, цу маттахь доцуш долу. Шен маттахь долу маьӀна дӀа ца дайинехь, керла маьӀнаш делла цо. Аль-баӀс боху ма хьалагӀаттарий, цхьана даг дӀахьажаваларий, дӀахьажаварий боху Ӏарбу маттахь. Амма веллачул тӀаьхьа стага юха гӀатта а вина, цунна хьесап дийр ду бохуш долу, оцу маьӀнехь кхеташ дац уьш. Ас-сала боху, Ӏарбу маттахь доӀа дар боху ду церан. Амма вай шарӀангахьа вай дуьйцуш, вай деш долу ламаз ду иза. Иштта савм боху, Ӏарбу маттахь имсак, цхьа хӀума юхакхетар боху ду. Амма шарӀангахьа юучух, маччух, дегӀан лаамашах юхакхетар ду, малх хьакхаьччул тӀаьхьа, малх чу буззалц. Иштта цундела кхеташ ца хилла, ахь хӀун боху? Велла волу стаг даьӀахк хьаэхьаш, вовшахла сацвелла. ДаьӀахк хӀара стаг, хӀара хӀинца юха, даьӀахк ю-кх. Кхунах адам хир ду боху ахь, я Мухьаммад, бохуш. Бохуш аьлла. ТӀаккха цундела царна масал далош ву иза. ХӀунда далош ду царна масал? Царна гена дукха йоцуш, царна хезна, царна кхаьчна хабар ма ду иза. Самуд къоман, Самуд дияр, Самуд тӀехь болчу хенахь уьш хӀаллакбина хилар, уьш Ӏазап, АллахӀа Ӏазап дина къам дуй бохуш, оцунах и хӀума хууш бу уьш, гина бу уьш. АллахӀ вуй хаа ма хаьий Къурайшан? АллахӀ вуй хаьа царна? Дела вуй хаьа царна? Илахь боху, ал-маъбуд боху ду церан. Делахь а оцу Даллий шайна юкъахь кхин а дела хӀитта боху цара. «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Оха оцу цӀушшина, идолшна Ӏибадат ма ца до. Оцу воккха Делан тхо цара герга дигитий бу бохуш ма хилла цара. Иза Дела хилар тӀехьа цара шеко яц, ИбрахӀим пайхамар тӀехь дуьйна, ИбрахӀим пайхамар дин тӀехь ду шаьш бохуш, хьан бохуш ма бу уьш, шаьш керста хеташ ма бац царна. Шаьш мушрик нах хеташ ма бац царна. Шайн дайш ИбрахӀим, ИсмаӀил пайхамарш хилла, царна тӀера иштта хьадохуш ду шаьш бохуш. И хӀума дан ма дуй церан. Делахь ширкаш деш хилла-кх цара. АллахӀас накъост веш хилла-кх цара Ӏибадатехь. Дела воцчун оцу цӀушшига доьхуш хилла цара. Дела воцчун оцу цӀушшин урс хьокхуш хилла цара. Вай урс хьокхуш хилла АллахӀан дуьхьа, Далла хьакхийш ма ю. ЦӀушшин хьокхуш хилла цара. Цара кхойкхуш хилла цара, цара орца доьхуш хилла цара. «ما نعبدهم». إلا ليقربونا إلى الله زلفى. АллахӀана тхо герга дигийта беза царна. Ца доссо оха цаьрга Ӏибадат, цаьрга ца кхойкху. ТӀаккха боху: ва шуна ца хаьа ФирӀавн, а ФирӀавн эскар хилларг а цхьа хабар кхаьчна ду цара. ХӀунда кхаьчна, жуьгташца царна юкъаметтиг хилла ма ю церан. Цара жуьгташ Макка бохуш, йохк-эцарш еш, цара царна Мединатехь дуьйна, шайн Муса хабар, цаьрга и хабарш кхаьчна бу уьш, ладоьгӀна бу уьш. Шайн Муса къам кӀелхьара муха даьккхира ФирӀавнах, и кӀелхьарваьккхина дийнахь шайн марха кхобуш ма бу уьш. Цундела и хууш хилла царна. Цара хӀун дина, хӀун дира аса ФирӀавнан, хӀун дира? Цара Мусас деанарг харц дича, къобал ца дича. Самудхошна хӀун дира? Эскарш ма дара уьш, ницкъ ма бара цаьргахь, шайн ваийтина пайхамар Солехь къобал ца дича. ХӀун хилира царна? Иза хир ду шуна, хӀей Къурайш, со шуна ваийтина пайхамар ву, хӀара Къуръан Делан дош ду, хӀара аса къобал ца дахь. Муса къамо и Таврат къобал ма ца дарра ФирӀавн эскаро. Царна АллахӀа хӀаллакбина уьш. Самуд къамо иштта Солехь къобал ма ца вара, цо деанарг къобал ма ца дара, хӀаллакбина. Иштта ша со шуна ваийтина пайхамар ву, хӀара Къуръан Делан дош ду, хӀара аша къобал ца дахь, шу хӀаллакхир ду боху цо. Цундела, هل أتاك حديث الجنود, дӀадийца цаьрга бу хьоьга кхаьччи хабар, эскарш аьлла, кхаьчча ма кхаьчча. И шайн йохк-эцарчу хенахь, тӀаьхьаболучу хенахь, церан хӀаллакхилла, Самуд къам хӀаллакдина меттиг хӀинца йо ма ю кхузахь. ТӀех ма буьйлуш хилла уьш царна, АллахӀа Ӏазап дина къам ду бохуш, царна Ӏарбоша юкъахь даьржина ма хилла. Иштта Муса хабар а кхаьчча ма хилла. Пайхамар хьоьга кхаьччера, муха кхаьччера хьоьга иза? Аса Къурайшига ма кхаьччара кхаьчча-кх. فرعون وثمود, ФирӀавн эскарий, Самуд эскарий. ХӀун хилла царна? АллахӀа хӀаллакбира уьш, дакъаза бехира уьш. И дакъаза бехний хуушехь, АллахӀа уьш хӀаллакбиний хуушехь, и хабар шайга кхаьччахь, بل الذين كفروا في تكذيب. И керстанаха оцу Къуръан харцдар тӀехь юха ца бовлу-кх уьш. И Ӏадат лаьцна, и харцдар бен шайтӀанаш Ӏамийна цунна иза. Цхьаъ ву цунна хьоьхуш. Коьртана галваьлла иза. ШаӀир ву и. Байташ юкъайохуш, кхидерг деш, вайдерг деш бохуш, и Къуръан харцдар бен кхин болх бацара церан. Оцу харцдар тӀехь юхабовлуш бацара-кх уьш. Оццул шайн хабар кхаьччахь, ойла еш ма яра цара. Царна хилларг шайн хиларна кхера беш ма бара уьш боху. Къуръанах кхеташ ма бара уьш. Оцу Къуръан чохь долу дийцарш, и хабарш, и ФирӀавнах лаьцна дийцар, иза самудхошах долу дийцар. Иза дийцар царна кхаьчна ма ду, царна хаа ма хаьа иза. Жуьгташа дийцина царна иза. Сайн юкъахь хьал дуьйна шайн дайшкара дуьйна хьакхочуш, самуд къамел дала къамел хабар царна кхаьчна ма дара, царна Ӏазап дина хаа ма хаьара царна. والله من ورائهم محيط. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара лелош долу хӀума дуй, и гуш ма ву, церан Ӏамалш, и цара Къуръан харцдар, цара пайхамар бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара къобал ца дар, цунна цара новкъа лер, цунна асхьабаш хьийзабар, шадерг а ша гуш ву, дӀаязъеш ву. Бекхам бийр болуш ву. Цхьа а сех кӀелхьарвер волуш цхьа а вац. بل هو قرآن مجيد. Цара хастеш долу иза Къуръан дуй, Делан дош. ХӀун ду? Къуръан ма ду иза, Делан дош. Къуръан ду иза, мажид. Сийлахь ду иза. Хаза мел долу сифат цу Къуръанца ду. Ша долу дика, ша долу берт цунна царна ду. Уггар пайдехь мел долу, хьуна мел оьшуш долу Ӏилманаш цу Къуръан чохь ду. Шадерг мажид, массо а чохь долу Къуръан ду-кх иза боху цо, цара хастеш долу. Оццала и нур шайн деъначу хенахь. Жоьжахати чуьра, боданера некъа тӀе шаьш, ялсамани чу боьду, нуьрийн некъа тӀе шаьш даха, шайга деана долу, и сийлахь долу, и Къуръан, и мажид долу, Къуръан, ша долу дика шен чохь долу, ша долу Ӏилма, пайдехь долу Ӏилма шен чохь долу, хьо нийса мел веш долу шен чохь долу. И хӀума харцдеш бу-кх уьш. Оццал хаза сифаташ мел долу, хастаме, лераме мел долу сифаташ шен чохь долу, и Къуръан харц муха дийр ду цара? Кхин муха ду и, في لوح محفوظ. ТӀо массо а вочу хӀуманах ларйина долу. Лавхь у дуй тӀехь массо а дӀаяздина долу. Лавхьул махьфуз олу цунах. Цу чохь. Цхьаболчохь хьахийна ду аьлла Къуръан цу чохь, цхьаболчохь цу чохь дӀаяздина ду аьлла. Махьфуз ай мактуб, цу чу дӀаяздина ду боху. Иза Къуръана пайхамар тӀе муха доьссина ду? Цунна доссара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза Лавхьул Махьфуз чохь лаьтташ ду Къуръан, яздина ду боху, аьлла дукхах болу Ӏилманаха иштта аьлла. Цхьаболчара АллахӀ къамел деш ма ву Къуръан царна. Иза цу чохь яздина ду, цу чохь хьахийна ду аьлла. Цхьаболчара цу чу дӀаяздина ду боху иза. Цу чохь яздина далар, цо Жабраил малике аяташ олу, Жабраил маликаса хьа а дахьа пайхамарга хьадуьйцуш ду аяташ. Иштта хьакхаьчна вайн далахь. И Къуръана Лавхьул-Махьфуз чохь яздина, дӀаяздина лаьтташ ду. Цу тӀера вай дуьненан стигал тӀе охьадуссу иза 23 шарахь. Лавхьул-Махьфуз чуьра вай дуьненан стигал тӀе охьадоссийна, цигара вайна хӀора шарахь хилла дерг охьадуссуш, охьадуссуш, иштта охьадоссийна ду, 23 шарахь охьадоссийна кхин. Цуьнан охьадоссар шозза хилла баха. Лавхьул-Махьфузе дуьненан стигал тӀе цӀа охьадоссар царна охьадоьссина иза. Цул тӀаьхьа стигал тӀе вайна, вай нахана юкъе даржийна 23 шарахь жим-жим-жим аьлла. Иштта Ибн Ӏаббасигара иштта деана къовл. في لوح محفوظ, оцу стигалахьа шен чохь яздина, цу чохь дӀаяздина ду Товрат, Инжил, Забур, ша дерг. Иштта Къуръан цу чохь яздина ду, цу массо а вочунах ларйина ду, шайтӀаш цунна тӀе кхочуш а дац. Иштта и Къуръан ларйина ду, цунна тӀе хӀума тохарех, цунна тӀе хӀума дӀадаккхарех, массо а агӀор ларйина долу Къуръан ду-кх иза. Ша Лавхьул-Махьфуз чохь яздина ду, цу чохь хьахийна ду. Иштта долу Къуръана, иштта деза долу жайна харцдеш ду-кх шу. И къобалдеш дац шу, юхатухуш ду-кх шу. Шуна хаа хаьа иза. И бакъ дуй, وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. Цара цунна инкарло яхь а, даг чохь ма хаьара царна и бакъ дуй. والله تعالى أعلم وأحكم. Дац, тӀаккха. ХӀара гуш ду суна. Стойкехь балхахь ву арахь, шийла ю чу ваха. Гена ду хи, шийла ду ламаз оьцуш, когаш буьллуш хен носкиш тӀе хи хьаькхча мега дарий? Хьан волчу хьолехь а, таммий носкиш елахь цу тӀе, маса да. Хьан мачаш елахь когахь, мачаш тӀехула дича а мегаш ду хьуна. Хьан шийла меттехь валахь, когахь мача, я цӀокан хир ю уьш, я муха елахь хи чекх ца долуш мача хир ю-кх хьан. Хьакхоргаш къайла йогӀуш, лекха хьакхоргаш диман тӀе къайла йогӀуш, лекха мача елахь, цу тӀехула маса дича ваьлла хьуна. Чуьра ког хьабаккха ца оьшу хьуна. Хьал дуьйна Ӏеламнех уьш хьадогӀуш дара иза. Массо а, чухула йолчун тӀе дан деза, тӀехула йолчун дан деза. Делахь цхьаболчара чухула ю олу, цхьаболчара тӀехула ю олу. Дуккха Ӏеламнаха тӀехуланиг чӀагӀдина, чӀогӀа ду аьлла иза. Мача хьаяккха ца оьшу, хьан тӀехула маса дина, хьайн ламаз оьцур ду ахь. АллахӀ Ӏалашвойла. Дийнахь пхиъ ламаз ца деш, шаьш Делан къинхетамах дог ца дуьллу бохуш лелачарах дийцахь, Делах кхоьруш балахь ламаз дийр ма дарий. Делах ца кхерар билгало ю иза. Делах кхоьруш вай ийман хӀун ду? Бухарис боху, ша вовшах ма кхетта ву ша, салаф ша ха баккхий асхьабаш кхин болу нах царна вовшах хӀоьттур ву ша. Дукха, 70 стаг вовшах кхетта ву ша табиӀинашех. Цара массара а олура: «الإيمان قول وعمل». Ийман олуш долу дош а ду, еш йолу Ӏамал а ю. Ийман ахьли сунна муха ду? اعتقاد بالقلب, даг чохь теша хьо, АллахӀ ву аьлла. وعمل بالقول, ва дашца, القول باللسان, хьан олу ахь иза, хьо Делах тешар. КхозлагӀниг: وتصديق بالجوارح والأركان боху цара. Ахь хьан ийман дац даг чохь долу, маттехь долу, иза хьайн дегӀан меженашца бакъ доккху ахь иза. Вовшах доккху ахь иза. Цундела хьо Делах тешаш валахьара, ахьа Дала тӀедехкина долу хӀуманаш кхочушдийр дара. Сан дог цӀена ду, со Делан къинхетамна дог диллина вац. Со шу санна, шу ламазаш деш балахь, дегнаш боьхуш ду шу бохуш нах хуьлу вайн. Цунах хӀума ца хуьлу иза, хьуна хаьа нехан даг чохь хӀун ду. Вай Ӏумарс ма-аллара, пайхамар дӀаваьллачу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахьйи дӀа хаьдда, стигалара дохуш вахьйи дац вайн. Вайн ца хаьа стага дог цӀена ву я дог цӀена вац. Я бакълуьйш ву, бакълуьйш вац. Вайн ца хаьа. Делахь а вайн хӀун ду, نحكم بالظاهر, тӀехула дерг, тӀехула долчун царна ду. Хьуна хьо тхан Делах тешаш хьо валахьа, хьан дегӀан меженаш тӀехь гучудала дезаш ду хьан ийман. Хьо даг чохь тешшера аьлла, хьо кӀелхьарвер ву моьттуш ву, вер вац дера. ФирӀавн ма хилла даг чохь теша, ФирӀавн ма хилла даг чохь теша. «آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل». Иман дина ша. Жуьгташ, Якъуб тӀаьхьено диллинчун Делах теша ву ша, ша валле. Иблисана хаьа Дела вуй. Дала боху деш до ца дар бахьана долуш, Ӏазап ма ду иблисана деш дерг. Цундела хьуна Дела вуй хаарх кхачаме дац хьуна, сан ваша, сан йиша. Хьо ахь дан дезарг хӀун ду, Даллах теша а тешна, цо бохург дан дезаш ву хьо, цо бохург дичи бен хьо декъала хуьлуш вац. Цо хьоьга, ша цхьаъ ве бохуш, шеца накъост ца веш. Ша ваийтина элча къобалвеш, цунна тӀаьхьахӀотта боху хьоьга. Цунна тоьшалла де боху. Пхиъ ламаз де боху. Марха кхаба боху. Хьан даьхни закат ло боху. Хьан таро елла хьаьжцӀа гӀо боху. Хьо шех тешаш вуй? И пхи хӀума де. Цундела пайхамар муха аьлла, АллахӀа муха боху? «قل», ахь ала, я Мухьаммад, цаьрга: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шу Делах, Да АллахӀ шен дукха веза боху аш? Хьайна тӀаьхьа база ала уьш. «يحببكم الله», АллахӀна дезар ду шу аьлла. Вай пайхамаран суннат тӀехь дешаш долча, вай АллахӀ вайна веза бахарх, вай цу деш болу ламаз вай деш ца хилча, цу кхаба аьлла марха вай кхобуш ца хилча, закат вай дӀалуш ца хилча, хьаж-Ӏумрат вай доьлхуш ца хилча, хӀун аьлла везаш ву хьуна иза? Муха? Чем это проявляется, хьан Делах тешар? И дуккха интересно. ХӀан, хьо эгӀуш ву, хьо а эгӀо, наха а эгӀуш ву. Цундела: «فويل للمصلين», ма дакъазло ю-кх ламаз деш болчарна, муха деш берш? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Оцу ламаз тӀехь гӀопал болуш, шен хенахь ца тешна, дӀа а туьйсуш деш болчара. Деш боцуш ву аьлла, вайла боху, ма дакъазло ю аьлла. Ма дакъазло, жуьжахати чохь цхьа Ӏин ду боху, и ша жуьжахати а кхоьруш. Тафсираш чохь Ӏеламнаха аьлла ду иза. Хьо ламаз деш вац. Ахь хӀун аьлла хьуна, АллахӀа къинхетам бийр бу хьоьх? АллахӀ-м къинхетаме воцу, цо шен лаахь, даггара ла илаха иллаллахӀ аьлла волу стага, жуьжахати чохь цкъа витар волуш вац. Делахь а жуьжахати чу цхьа де цу чохь даккхар ахь хӀун дуьйцу хаьий? Оцу дуьнен тӀехь уггар ниӀматехь Ӏийна волу стаг, вехаш волу стага, цкъа жуьжахати чу а гӀоьрта хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, цкъа дика гина ю аьлла, цхьа а дика гина дац аьлла. Оцу жуьжахати чу ша долу дика дицйийр ду цунна шен мел долу ниӀмат. Иштта дуьнен тӀехь уггар къизавелла волу стаг, ялсамани чу а гӀоьрта хьалаваьккхинчу хенахь, цхьа а хало гина ю дуьнен чу ца гина, ша гицлур ю боху цунна хало. Даккхий хӀумнаш ма ду вайн тӀехӀитта еш дерш. Декъалволчу АллахӀа Ӏалашдойла вай. Звук дика яц боху. Дела йоцург паччахьна а эшна. Вай далуш дерг, инан бехаш, 3-4 метр, муш тесна ваам хевшина вай, звук дика хили, делахь а, дан хӀума дац. ТахӀажжуд ламазах лаьцна дийцахь, цо хӀун пайда ло, доӀан жоп муха ло. ТахӀажжуд, иза уггар чӀогӀа деза ламаз ду иза. Хьо хьайн фарз ламаз а дина, хьайн дийнахь гӀуллакх дӀа а дерзина, хьо дӀавижинчул тӀаьхьа, АллахӀ дуьхьа хьайн наб яйа аьлла. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». АллахӀа шена дукха безаш волу лайш буьйцучу хенахь, церан шайн агӀонаш яц, меттера хьалаайо цара. Кху чӀогӀа наб йогӀу хьуна, делахь хьан Де АллахӀ шен дуьхьа хьайн агӀо хьалаайбина. «الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور». Хастам бу АллахӀ вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа дендина волу, хӀинца вай Дела ма-довллара ялсамани чу, къематдийнахь гӀовттур ду-кх вай цо. Хьо самаваларца эхарт дагадоуьйтуш ду хьуна цо. Хьо вала а велла, каш чу хьалагӀоттур волуш ву-кх къематде хьесап дан. Иштта хьалагӀаьттина, и хан дагайоуьйту хьуна цо. ТӀаккха ламаз до ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доццу ши ракаӀат суннат де дӀаволавора иза. Цул тӀаьхьа дахдеш, дахдеш, дахдеш дора цо иза. Дуьххьара дӀаволучу хенахь сиха ма ло, цхьа ах сахьт хьалха хьалагӀатта витар де. Цхьа юха цул тӀаьхьа 10 минот тӀекхочуш, жим-жим марздала доладелчул тӀаьхьа, хьо Деле доӀанаш дан волавеллачу хенахь, цо хьуна беш болу Ӏаткъам, цо хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам хьайна тӀебуш хьуна хаалур ду цигахь, ца хаадала йиш яц. уггар еза хан ю тӀаьххьара кхаа де, кхаа буьйса яьккхинчу хенахь, са хуьлуш йолу, сатасса Ӏуьйламаз далла йолу хан. Оцу меттехь милар доьхуш, жоп лур дара ша цунна. Милар гечдар доьхуш, гечдийр дара ша. Милар шен къинхетам сатесса, къинхетам бер бара ша бохуш. Ахьа дӀадеххарг долуш ду хьуна цигахь. ТӀаккха хьайн ламаз дой, сужудашкахь ламаз до ахь, «إن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد». Уггара лай шен Делан гергара хан иза сужудехь волуш ду. «فأكثروا الطلب», аьлла пайхамара, цигахь дуккха дехалаш аьлла. Хьан сужудашкахь доӀанаш де. Цо ламаз дина ваьлча, тӀе шига хьаладахийтина доӀа де витр дечу хенахь. Цул тӀаьхьа ваха хьайн малх цхьа 10 минот йисинчу, 15 минот йисинчу хенахь, «أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه», бохуш, я АллахӀ, хьоьга къиношна гечдар доьху ас, тоба доккху ас бохуш, тобанаш де. ТӀаккха цхьа аят кӀел гӀур: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Бараш кӀезиг бен буьйсанна наб ца еш, «وبالأسحار هم يستغفرون». Сатосучу хенахь шайн Делан къинош гечдар доьхуш. Цундела Вакиъ ибн Джаррахь бохуш воккха Ӏелам стаг хилла, ШафиӀи шайх ву иза. Ша дӀавижале, 10 жуз ца доьшуш дӀа а ца вижара баха, юха самаволий, Хьизбул Муфассал йоьшура цо. Къоф тӀера Нас тӀе кхаьчча пхи жуз доьшура баха цо тахӀажжудехь. Цул тӀаьхьа Ӏуьйламаз дала вахара баха, أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله. Цу дерриг дахар и ламаз деш. Салафаш буьйцучу хенахь, я ламаз деш гора хьуна иза, я Къуръан доьшуш гора хьуна иза, я цхьа бусалбанийн гӀуллакх хьожуш карора хьуна, я Дела хьехош карора хьуна, иштта хуьлуш хилла церан иза, я дӀадоьдуш долу хан. Цо хьуна беш болу Ӏаткъам, цо хьан даг чу балош болу синтем, хьан дуьне, хӀара хӀумма эхарт хьуна ойла волчу хьан дуьне, хӀара дегаза догӀу хьуна. Оха тӀаьхьаваьлла лела дог а ца догӀу ахь. Хьан кӀезиг долчунах хастам бо ахь, паргӀат хуьлу хьо, АллахӀ цхьаьна лай хуьлу хьо. Хьо иштта хилча, цунна хьалуш ма ду шадерг. Хьо мел чӀогӀа тӀаьхьийча, хьуна Дала яздинчул совдаьккхина ма луш ма дац хьуна. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь, пайхамар боху, «واصطبر عليها», хьо цу тӀехь латталахь, «لا نسألك رزقا», ризкъ оха хьоьга ца доьху, ризкъ хир ду хьуна, хьан ламаз лардича хьан ризкъ хьан тӀе такхур ду хьуна. Цундела АллахӀ кара хьайн болх дӀа а бен, «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Шен болх АллахӀна тӀе биллина верг, АллахӀ кхачаме ву цунна, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», цунна ца моьттучу кепара ризкъ лур ду цунна. Ламаз дан волу, ламаз де ахь. Хьан дерриг дахар ирсе хир ду хьан. Хьан ийман хьаладер ду хьан. Кхин важа ламаз тӀе кхаччалц сатесна хир ву хьан. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз маьждиге дӀагӀур ву хьан. ДӀавоьдуш, «أستغفر الله، أستغفر الله», бохуш, «سبحان الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد». Пайхамар салават деш хьайн ког дӀабоккху ахь. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз маьждигехь жамаӀатаца до ахь, Ӏуьйра ламаз маьждигехь ахь дахь, хьо АллахӀ Ӏуналла кӀелахь ву. Хьуна цхьа дахь, хьуна тӀе ма кховдийла-кх боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оцу ламаз тӀехь шуна хаахьара, оцу ламаз тӀехь хьалхара могӀарехь хуьлуш йолу ял шуна хаахьара, лаьтта долу текхаш тахана гӀур ма дара шу цига боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولو تعلمون ما في الصف الأول», яъни, дуьххьара могӀа тӀехь, «لتأتون ولو حبا على الثلج، لأتوها ولو حبا على الثلج». Бохург ма бара, иштта ламаз де лаьтта долу текхаш бахана. ТӀаккха ламаз динчул тӀаьхьа Дела хьехаво ахь. Азкараш, ламаз динчул тӀаьхьа Дела хьехаво, азкар, ламаз дича тасбихь доккху ахь. Цул тӀаьхьа малх хьалабаллалц хьайн Дела хьехаво ахь. Цул тӀаьхьа хьайн дуьхьа ламаз до ахь. Малх хьалабаллалц ахь Дела хьехаво ахь, хьаьж, Ӏумрат дина санна ял ю хьуна. Цул тӀаьхьа дуьхьа, дуьхьа дегӀан меже массо а хьакъ дӀаделла ахь. Иштта хьан дахар ирсе хьан дӀахӀоттадой, шадерг буьйсанна дӀадолуш ду-кх иза. Хенахь дӀавижа, дуьхьа дӀавижчу хенахь азкарш дина, хьан Къул, Фалакъ, Нас тӀе а хьаькхна, хьан Аятул Курси а дешна, хьан дӀавижи. Хьо хьалагӀатталур ву, хьалагӀаьттинчу хьан дерриг ахь тахӀажжуд дийр ду, тахӀажжуд динчу хьан дерриг дахар ирсе хир ду-кх, хьан дерриг де. Иштта денош вовшах детталуш ма ду и кӀирнаш, и беттанаш, и шераш. АллахӀ Ӏалашдойла. Ламаз сиха дича къобал хуьлуш дуй? ЗӀок ма етта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа пайхамар маьждиг чу асхьабашца хиъна долуш, цхьаммо ламаз дина хьан тӀевеана кхин. Сиха дина хилла цо ламаз. Пайхамарс: «ارجع فصل فإنك لم تصل», юха а гӀой, хьан ламаз де, хьан ламаз ца дина аьлла. Ца дина лерина цо ламаз, сиха дина долу. Юха хьан веара бах иштта ламаз дина. Пайхамар юха а элира цунна, кхузза юха гӀоьйтира цунна: «فوالذي بعثك بالحق», хьо ваийтина, бакъонца хьо ваийтинчунца дуй ма бу ша, ما أحسن غيرها فعلمني. И доцург кхин хаа ма, иштта бен кхин дан ма ца хаьа шена, Ӏамахьара ахь ша. ТӀаккха хӀун аьлла пайхамарс? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла, цунга дерг хьадис ду чекх цо олу-кх. ثم اركع فاطمئن راكعا. РукуӀе гӀолахь, рукуӀнгахь соцамгахь хилалахь, сиха ма лолахь. ثم ارفع واطمئن معتدلا. ТӀаккха хьалтаӀа, хьалтаьӀча, соцамгахь хилалахь. ثم اسجد. Сужуде гӀо, واطمئن ساجدا. Сужудехь соцамгахь хилалахь, сиха ма лолахь. ثم ارفع واطمئن قاعدا. Цул тӀаьхьа сужуде хьалтаӀа, хиъна Ӏаш соцамгахь хилалахь. Иштта миллиш. افعل ذلك في صلاتك كلها. Иштта дина хьан ламаз де, аьлла цо. Сиха вала везаш вац ламаз тӀехь. ХӀора дегӀан межийн хьакъ, Ӏибадатехь шен хьакъ хьаэца деза. Оцу тӀехь хьан дог паргӀат долуш хила дезаш ма ду вай ламаз тӀехь. Вай гӀайгӀанаш, баланаш, дуьненаш дац, дуьненаш цо сингаттам ма бабой хьуна. Цхьана болх дӀабоьдуш бац, цхьана цовгуш цхьаъ хилла, цхьана тӀаьхьо веза, цхьана хьо. ولقد خلقنا الإنسان في كبد. Халонехь кхоьллина ша боху адам. И халонаш дӀа ма ца йолу хаьа, хьо ламаз тӀе вуьсу йолу. Цундела олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам: إذا فزعه الأمر فزع إلى الصلاة. إذا حزبه الأمر فزع إلى الصلاة. Шен цхьа хӀума гӀайгӀане, балане вичча, ламаз тӀе, ламаз тӀе сиха, ламаз тӀе хӀуттаре сиха, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. أرحنا بها يا بلال. Билал, къамат дай, ламаз дӀадаьхка, паргӀат дагӀа оцу ламазца. Ламаз тӀехь паргӀат болуш ма хила. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. И ламаз дан хала ду хьуна, и даггара деш болчарна, и даггара деш болчарна атта ду хьуна, синтем бу хьуна, паргӀато ю хьуна иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Шина кхино бераш вовшах дузина хилча, церан дисина бераш махьрамаш хуьлий? Вовшах, хьажал, муха хаьа хьуна? Вовшах дузина хилча хир ду махьрамаш. ХӀинца окху цхьаммо, окхо оцун бер дуздо. И дузича, и бер дуй, цунна и нана нана хуьлу, и цунна йиший, вежарий хуьлу цунна шаберш оцу берана. Вуьш. Амма вукхана хӀара хуьлу, цунна кхин бӀаьберш ца хуьлу. Юха оцо цуниг дуздахь, иштта хуьлу оцунна, вуьш вежарий хуьлу. Чучча вовшах дузича, иштта нислам ло иза. والله أعلم. Аса иза ойла ца йина цу хӀуманна. والله أعلم, нислам ло яхьан боху. Дуа между зухром и асром в среду. Оцунах лаьцна аса хӀума ца дешна, суна ца хаьа. والله تعالى أعلم. Таслим дӀало боху бидӀат хуьлий боху. Пайхамарга салам дӀадалар боху я? Иза дика дерг дӀа ца далар ду иза. ХӀунда аьлча, шу миччахь делахь а, аша цунна делла салават цуьнга хьакхочу боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьо тӀекхаьчча салам ло ахь, кхечуьнга саламаш дӀадала хьашт дац боху цигахь Ӏеламнаха. ХӀунда кхечуьнга дехар деш ма ву, саламаш кхечуьнга доӀа де олуш ма ца хилла. Цуьнга дехар ца дан. Шаьш деш ло доӀа. Кхечуьнга дехар доӀа алара нежелательно олуш ло цара, дезаш дац. Стаге дехар дар юкъа догӀуш ду иза. والله تعالى أعلم. Иза жоп ца делла ас теша. Бераш ийманехь чӀагӀ муха дитар? Дуьххьара хьайгара ийман гайта деза. Уггар дика масал хьайгара ду. Бераш шайн дас-нанас деш дерг до. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, уггар чӀогӀа цуьнгара масал хӀунда хуьлуш хилла? Цо ша дуьйцург кхочушдеш хилла дела. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Дар ма дара шун пайхамарехь хаза хир долу масал боху. Хаза хилла масал дара шен пайхамара. Цо цхьаьнгга хӀума де аьлла дац, ша и деш хилча бен. Цхьаьнгга хӀуманах хӀума Ӏаддита аьлла дац, ша цунах генаваьлча бен. Цундела муха аьлла вукху пайхамаро: «وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه». Суна ма ца лаьа, шуьга цхьа хӀума де а бохуш, со и дан ма ца лаьа суна. Шуьга цхьа хӀума де а бохуш, юха со иза деш хила ма ца лаьа суна. Ас шуьга дуьйцучун дерг, ас лелош дерг цхьатерра хилийта лаьа шена олуш. Нухь вала, Лут вала, цу цхьана пайхамаро аьлла, олуш хилла иза. Иштта хила дезаш ду. Ахь цхьаъ баха бохуш шу чохь. Йишнаш ладугӀу аша, цаьрга берашка ма ла ма дугӀу олахь. Сигаьрка оза къаьда дийр ду олахь, хьо сигаьрка вуш ву. ТӀаккха ахьа вон масал ду гойтуш дерг. Цхьаъ ду. ШолгӀа, аша царна дауш долу рицкъ дуй, иза чӀогӀа хьовш хила деза. Хьанал дуй, хьарам ду. Цхьана меттехь риба дуй лелош, йохк-эцар тӀехь. Мегаш дуй, мегаш дац, зудчо доккхуш долу, майрачо доккхуш долу ахча шадерг цӀена дуй, дац хьажа веза. Дууш долу даьхни цӀена ца хилча, цо иймана ца хуьлуьйту цо. Цундела салафаш шайн берашна чӀогӀа, царна яуш чӀогӀа ларуш хилла цара. Рицкъ чӀогӀа ларуш хилла. Цуьнан иймана цунах хоттал дуй хууш. Валлаху таӀала аӀлам. Иштта тӀаккха царна жима долуш дуьйна пайхамар вуьйцуш, асхьабаш буьйцуш, тӀаккха ламаз дозалла дуьйцуш, марха дуьйцуш, иштта царна дин дезадалийта, марздалийта деза царна. Иштта Ӏуьйранна-суьйранна цаьрга азкараш дойтуш, Дела хьахавойтуш. Ӏуьйра ламаз вижина висина, зухар хан хилла, тӀаккха Ӏуьйра ламаз хӀума деза, санна ма ваьллехь. Пайхамар хӀу, Ӏалайхиссалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадис: «من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها». Цхьамма вицвелла ламаз дисахь цунна, я наб кхетта виснахь, «فليصلها إذا ذكرها». Шен дага ма деана дойла цо ламаз. «لا، فإنه لا كفارة لها إلا ذلك». Иза ахь, и цунна кафарат дац цунна, нислуш дац цунна, и ламаз дарий бен. Дага ма деана дан дезаш ду-кх, сихвеллахь, дага ма цхьаъ юкъа хана ца йолийча. Валлаху аӀлам. Таслим дӀало боху бидӀат хуьлий ца хуьлий, суна ца хаьа, ас хьуна жоп дала ма делларий. Ас хьуна дала жоп деллар, и дӀадалар, салам дӀало алар дика дац, Ӏеламнаха элира ас хьуна. Амма бидӀат хуьлий ца хуьлий аьлла, суна хала ду бидӀат хуьлу ала. БидӀат дӀало. Иштта цхьа бидӀат ду олучу хенахь, цхьа хьарам ду олучу, хьанал ду олучу хенахь, хьуна билггал тӀетовжийла хила еза. Ӏеламнехан цхьа къамел дешна хила деза. Суна шадерг хаьа йиш ма яц и, шадерг суна ца хаьа. Цундела и бидӀат ду ала хала ду иза. Ӏеламнаха бидӀат ду аьлла, ду аьлла дӀаэр дара вай иза. Салам ас дешнарг хӀун ду? Цигахь и салам дӀа ала, салам Ӏайхадала деза хьо тӀекхаьчча. Цу уллехь воцчо ша волчохь дала деза. «فالصلاة تبلغني», муха аьлла, хьан пайхамар деза, Ӏалайхиссалату вассалам, шу миччахь делахь, шу салат, шу аша делла салават, доӀа ду иза, суьга хьакхочуш ду аьлла, деана ма ду иза. Валлаху аӀлам. Диъ уза яздина цо, субханаллахӀ. Вахтахь тоам бу вай, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.